Bulutlar, ketici bulutlar, Çoñğarğa, qıtağa yetici bulutlar. Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Ana tili, Vatan tili telemarafonı devam ete ve men sizlerni aynı bu ketici bulutlar merkezinden, yani Çoñğardan Selâmlayım. ATR telekanalınıñ internet saifesinde Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı sualine cevap yaza bilesiñiz, bundan da ğayrı siziñ telefon bağlarıñıznı da bekleymiz. Şübesiz ki, uzaq yollarnı sizge, Vatanğa yaqınlaştırmaq niyetindemiz ve bugün biz bu yollarda qurulğan köpürden qonuşamız. Sizge de malüm olğanı kibi, mında olğan episi vatandaşlarımız, soydaşlarımız Qırım asretliginen yaşay, çalışa ve küreşe. Küreşimiz ise ana Vatanımıznı serbestlikke qavuştırmaq ve ana tilimizni kün-künden inkişaf etmekten ibarettir. Bölügimniñ birinci musafirlerini sizge tanış etmek isteyim. Bu, bizim sayğılı ve qıymetli qartlarımız, bizge ana tilimizni balalıqtan aşlağan atalarımız dep aytmaq mümkün. Olar Novoalekseyevka qasabasınıñ ikmetçileri. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Merhaba. Hayırlı cemaat. Efirimizni böyle sualnen başlamaq ister edim ki, mına siz, kerçekten de, mına yaşlarımızğa, öz balalarıñızğa ana tilini aşlaysız, lâkin şimgi, şimdi vaziyetimizni köremiz ki, ana tilimiz kün-künden, yani, aktual olmaqtan çıqa. Siziñ tüşünceñizge köre, mına yaşlarımız arasında bu tilni inkişaf etmek içün, yani, ne yapmalımız? Enver ağa, buyurıñız. Ayt, öyle olsa, ayt, bir daa sa deyim cemaatqa da, televizor başında olğan cemaatqa da, bizim milletimizge de, qırımtatar milletine de ana tilden merhaba deyim. Merhaba degen söz de o başqa yerden çıqqan şey degil, bizim Qırım Vetanımıznıñ toprağından, qart babalardan, qart dedelerden çıqqan adet. Birinciden, özümizniñ tilimizni bilecek olsaq, Menim fikirim, bilmeyim kim neden añlar, başta balağa aşılamaq kerek, bala tarafından ana, baba aşılamaq kerek niyetin, fikirin, qırım tatar balasısıñ sen, balam dep aytıp, özüne özün sevdirmek kerek. Milletinen beraber, tilinen beraber, ana o bala doğğanından, til, avuzına til aylanıp başlağanınen, sözlerini açqanınen beraber, anam dep başlağanı başqa, mamam dep başlağanı başqa. O sebepten sevdirmek kerekmiz, özümizniñ balalarımıznıñ özlerini bildirmek kerekmiz. O sebepten balalar da özleriniñ kim olğanını bilseler, Men belesem, özleriniñ tilini de severler. Sevdirmek kerek özlerini de, bildirmek kerek kim olğanını da, oña köre özleri neter de, añlar da, qırımtatar olğanını özlerini de aşa almazlar, özüniñ tilinden de laf etken vaqıtta da utanmazlar, sıqılmazlar, birevge de köz taşlamazlar. Bilirler, inşalla, em olur, inşalla. Ebet, özümiz yaşlığımıznı aytsaq, bizde qıyın yaşlıq keçti. Amma ne de olsa, özümizniñ ne day millet olğanını bildik de, ana tilimizniñ mümkünatı qadar olğanına tırıştıq, özümizniñ tilimiznen, ana-baba tilimiznen, Vetanımıznıñ tilinen beraber laf etmege. Yani, aytmaq istegen şu ki, yani er şey qorantadan çıqa, doğrumı? Yani. Ebet, er şey çıqar ana-babadan. Eger deyim, ana-baba özüniñ evlâdını sevip de, o balağa siñdirse, Sen, balam, qırımtatar balasısıñ. Mülkiyatı olğan vaqıt birinciden başlap söz etken vaqıt tatarca menen laf et deseñ, ana-baba tatar dep de qart baba dedelerimizden qalğan sözler olar laf ete ediler bizim qırımtatar tilimiznen beraber. O sebepten de biz de qırımtatar nesillerimiz olamız. Ya, Zevri ağa, mına siz endi sürgünlik devirinde doğğan balalardan birisiz, yani endi Aziya tarafta da doğğandırsıñız. Mına anda, o şaraitlerde qırımtatar tilini nasıl saqlap oldıñız? Yani, çünki köremiz ki, şimdi Qırımnı işğal ettiler ve anda bu rus duşmanları kirip, yani aramıznı da bozmaq isteyler, yani tilimizni coymaq isteyler. Anda o şaraitlerde siz nasıl tiliñizni ğayıp etmediñiz? O şaraitlerde, Alla rahmetini eylesin, menim anam, babam ana tiliñi bilmek kerekse bala dey edi. Bizni sürgünden çıqarğanda da cemaatım ağlap çıqtı dey. Onıñ içün men halqıma yalvaram, Ana tilini beşikten ögretmek kerekler. Ne içün deseñiz, biz millet olaraq çoq yıllardan berli özümizni sevip, sayıp, qorçalap keldik, bu küngecez. Bundan soñ da coymamağa tırışmaq kerekmiz, bala-çalalarımıznı ögretmek kerekmiz ana tilge. Ana tili coyulsa, millet coyula. Millet coyulsa, Vetanı yoq ola. O başqa milletler arasına qarışılıp kete. Ondan da başqa, istegenim aytacağım, Özbekistanda olğanda halq ağır olsa da tilin qorçalap saqlap oldı. Qırımğa kelgen soñ ayırı qorantalarımız öksekke köterildim dep özüniñ tilin coyıp başladılar. Kelecegin yahşı tüşünsinler. Kelir vaqtı coyğan tilini qorantalar bek peşman olacaqlar. Çoq sağ oluñız. Ya mına Qırımda olğan bizim insanlarımızğa yani nasıl nasiatlar bere bilesiñiz? Çünki mına men körem ki, siz Qırım yanındasız, yani Qırımda degilsiz, mında, onıñ civarında yaşaysız, mında, maşallah, tiliñizni qorçalap oldıñız ve men eminim ki, işte, anı, balalarıñızğa da onı aşlağandırsıñız. Lâkin şimdi köremiz Qırımdaki vaziyet ve bunı, yani biz Qırım içün küreşmek mecburiyetindemiz, kerekmiz, çünki anda bizim Vatanımız ve Andaki insanlarğa yani böyle teselli sözleri sizden bekleydirler olar şimdi. Ve men körem ki, mında insanlar telefon aça, mına siz olarğa ne ayta bilesiz? Men olarğa aytacaq meselem, olar azçıq degil de, yahşı tüşünsinler. Özüni qırımtatarı degen soyu ana tilini coymamaq kerek. Qurannı qolundan taşlamamaq kerek. Ekinciden, men özüm, şahsiy, Qırımda Saq rayonı, selo Mitâyevo, ulitsa Novaya, 19 nomerde yaşay edim. Sekseninci yılı meni andan çıqardılar. 44-te ana-babam çıqarğan olsalar, seksen yedinci, sekseninci yılda meni çıqarğan ediler andan. Onıñ içün tilimizni qorçalasaq, Vetanımıznı da qorçalarıq, qaytarıp da alırıq. Ya, Enver ağa, mına Qırım Tatar Cumhuriyeti, bunıñ aqqında ne tüşünesiñiz? Mına, eger de kerçekten de Qırım işğalden qurtulsa, Qırım Tatar Cumhuriyeti olsa, bu bizge nasıl, siz bunı hayal etkendirsiñiz ve bu kerçekten de bizim içün büyük bir bayrammı desem, böyle ana tilimizni inkişaf etmek içün fırsatmı desem, yani buña nasıl baqasız? Nasıl baqayım men, qardaş, buña baqmaq degil, buña talap etmek kerek, tırışmaq kerek. Nasıl talap etmek kerek? Talap etmek, birinciden, milletimizni sevmek kerekmiz, Vetanımıznı sevmek kerekmiz, özümiz, özümizniñ kim olğanımıznı bilmek kerekmiz. Bu yaşa kelgence, men bu Sovet ükümetinde yaşap keldim, bu rus devletinde yaşap keldim, bizim yoqtır böyle millet dep ayta ediler. O sebepten de barmız biz, Vetanımız bar, milletimiz bar, bek güzel milletimiz, dülber, tatlı tilli, bek insaflı, namıslı milletimiz, onı bizge çoqsunalar da, bizlerni yer yüzünden yoq etmesi kerek. Egetim kelir zaman, inşallah, Allanıñ yardımınen beraber de, olur, Vetanımız da olur, tilimiz de, ana-babalarımız da episi şeyge quvanırlar. Endi men özüm içün aytamam, çünki belki de men oña yetişerim, yetişemem, no, belki baba, analarımız bunı eşitmedi, kimse, amma başımız kökke tiyer, ne de bolsa, bala-çağamız ileride bizden soñ yaşaycaqlar, olar da qırımtatar nesilleri, tamırları dep, bu Vetanımızda devam etmek kerek ömürlerin. O sebepten birincide doğğanınen balanı sevdirmek kerek, añlatmaq kerek, kim olğanı, naz millet olğanı, Ne içün böyle bizim başımıza bu belâlar kele? Ana bizlerniñ çoqsınğanından, Vetanımız çoqsınğanından, amma kelir zaman inşalla, quvanırıq. Tek Allanıñ yardımınen beraber. Bileyik, dinimizniñ, adetlerimizniñ, aşlarımıznıñ çırayımız külgenini bir-birimizge qol uzatayıq, bir-birimizni aşalamayıq, bir-birlerimizni tırışmayıq öksek tutmağa. Epimiz bir millettenmiz. Qırım içinde sayıp ketseñ, ne dayın köyler bar, er bir köyün içinde özüniñ asabası, özüniñ köydeşleri, özüniñ Ana, o da bizge qısmet edi bir zamanlarda, amma bu endi qaytıp kelir inşalla, kelir zaman. Epimiz özlerimizniñ baba, dede, qarbaba, qarbitalarnıñ yaşağan yerlerine barıp da, Alla qısmet etsin, yerleşip de kene de şu adetlerimizni, tilimizni devam etmek. Millet olaraq, Vetan olaraq, adam olaraq. Bala çağımızda soñ dünyanıñ yüzünde özlerini men de adamım, men de milletim, men de Vetanım, men de insanım dep tanırlar. Amma bizlerge, ebet, mülkiyatı olğanına köre bu Sovet ükümeti, bu Rusiye devleti. Bu yer yüzünden olğanına köre yoq etmege tırışa ediler. Keldi, ana, olarnıñ yoq etecegini qaç yılda menim közüme kele, on yıldan on yılğa milletimizniñ burnundan qan aqızıp otura ediler. Nu, men aytmaq isteyim ki, işte böyle siziñ kibi insanlar olğance, yani bizim yaşlarımızğa böyle ruh kötergence, olar kene de bu niyetlerine yetip olmaz. Studiyamızğa kelgeniñiz içün sizge büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Sayğılı teleseyircilerimiz, şimdi sizge, siznen küçük bir reklamağa ayırılamız, soñra kene körüşecekmiz. Allah sağ bersin. Allah sağ. Друзі, минає два роки з початку окупації Кримського півострова. За ці два роки сталося дуже багато подій. Ми всі щось знайшли, щось втратили, в чомусь змінилися, але я сподіваюся, ми не змінилися головному. Ми й далі відчуваємо і розуміємо Кримський півострів як невід'ємну частину України. Я думаю, всі ми розуміємо, що багато хто за цей час е, з наших співгромадян змушений був із Кримського півострова виїхати, але для них і далі Крим є їхньою батьківщиною, до якої вони е, прагнуть повернутися, до якої вони мають надію повернутися. Тому в жодному разі не можна забувати про те, що нас відібрали частину нашої території. В жодному разі не можна забувати про проблеми Криму. В жодному разі не можна забувати про те, що багато наших співгромадян, які там залишилися, є насправді заручниками цієї ситуації, є насправді сьогодні в ситуації окупованого статусу. Про це теж не слід забувати. Не можна відмовлятися від своєї землі, не можна відмовлятися від своїх співвітчизників, не можна відмовлятися від самих себе. Subetimizni devam etemiz ve ekinci musafirim bu Herson regional meclis reisi Lenur ağa Lümanov. Selâm aleykum. Aynı zamanda o Novoalekseyevka qasabasınıñ mektep müdiri ola. Nasılsıñız? Allağa şükür. Lenur ağa, birinci sualim böyle sizge, mına Herson vilâyetinde qırımtatar tilini inkişaf etmek içün meclis nasıl işlerde buluna, yani ne yapa? Er zaman bu mesele aqqında biz çalışamız, em çalışacamız. Bugünde bugün Herson vilâyetinde yerleşken bu birinci Novoalekseyevka mektebinde 89-ncı yılından başlap qırımtatar tilinden dersler berile. Bugünde bugün mektepten de ğayrı bizde Şçeslivtsevo köyünde fakultativ bar qırımtatar tilinden. Eki bala bağçasında da, bir bala bağçasında gruppa tizildi, ekinci bala bağçasında fakultativ dersler berile. Partizanı köyünde bıyıl açıldı fakultativ dersleri. Kelecek yılı öyle bir niyetimiz bar, şeerdeki, Geniçesk şeerinde dörtünci mektepni de fakultativ açmaq ve Partizanı bala bağçasında da bir fakultativ gruppasını açmaq, öyle bir vazifemiz bar. Ya mına Meclis tarafından bir de bir tedbirler, seminarlar keçirilemi, yani ötkerilemi, qırımtatar tili aqqında, meselâ, gruppalar açılamı ya da böyle ayrı bir dersler onda ögretmek? Ebet, açıq dersler de beremiz. Mına şimdi dekadamız bar, on kün bu dekadanı açtıq ve musafirlerimiz de bar edi. Bu yıl mektebimizde bütün bu rayondaki olğan mekteplerden, bala bağçalardan ocalar kelip, bizden örnek alıp, bizim açıq derslerimizde bulundılar. Öyle tedbirlerde, ebet, çalışamız. Ya soramaq istegenim, mına siz Novoalekseyevka mektebiniñ müdiri olasız, anda ne qadar qırımtatar bala oquy? Bizde bu mektepte, eki mektep bar bizde. Birinci mektepte 598 talebe oquy, olarnıñ arasında 363 talebesi qırımtatar qorantalarından, qırımtatar balalarıdır. 60 fayızdan ziyade. Aftada ne qadar ders ola? Aftada sınıfına bağlı. Birinci sınıflarda eki saat, başqa sınıflarda eki yarım, üç saat kecik. A mına siz de oca olaraq endi bizge ne ayta bilesiz, mına ana tilimizni inkişaf etip, onı daa da böyle küçlendirmek içün, yani ne yapmalımız, siziñ tüşünceñizge köre? Menim tüşüncem köre, bu ana tilde tek derslerde balalar laf etmeycek, başta bir qorantadan başlanacaq. Bala doğğanınen ana tilini müitinde ösecek. Başta anasından, babasından ana tilini ögrenecek. Anası, babası başta bir bu ev qurulğanda, bir negiz taşı qoyulğanda bu ana tili olacaq. Bu bala birinci sözlerini ana tilinde aytsa, ana tilini ögrense, soñ başqalarını da ögrene bilir. Qorantadan başlaycaq, ebet, ana tili ögrenmek. Men de Biz devam eterik mektepte, bala bağçalarında. Yani bala bağçaları şimdi bar ve anda qırımtatar tilinde yani ayrı gruppalar barmı ya da yoq? Ayttım, bizim Novoalekseyevkamızda böyle bir çoqraçıq bir bala bağçası bar. Bu yıl açıldı gruppa ve çalışa. Eki kere biz meclisnen anda barıp kördik, açıq böyle tedbirlerde iştirak ettik. Çoq sağ oluñız. Ve men hatırlatmaq isteyim ki, mına biz ATR kanalınıñ internet saifesinde Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı sualine cevap yaza bilesiñiz. Köremiz ki, mında e dep 86% insan cevap berdi, yoq 14% insan cevap berdi. Umumen alğanda, 687 insan rey berdi. Lenur ağa, menim de sizge daa böyle bir sualim bar. Mına, endi belli olğanı kibi, Herson vilâyetinde olğan, işte, Meclis azalarını ve asılında Meclisni ekstremistler, terroristler dep itham eteler, yani adlandıralar. Yani siz bu aqta ne tüşünesiz? Ne tüşünmek mümkün? Bu bir aram ükümet kelip bizim toprağımıznı basqan soñ bizge çeşit türlü lağaplar asmağa tırışa. Elbette bu keçken Yani bu cenkte de. sözler nenen bağlı, tüşünceñizge köre? Nenen bağlı? Aqıl zayıflıqnen bağlı başta bir. Men öyle tüşünem. Çünki bizden nasıl terrorist ola? Biz vetanperver adamlarmız, vetanperver insanlarmız. Biz Vetan içün tırışamız, halqımıznı kötermek, tilimizni ögrenmek. Böyle niyetlerimiz bar, ükümetimizni tizmek, ebet, Noman Çelebicihannıñ yolunı tutmaq ve onıñ bütün niyetlerini yerine ketirmek içün tırışacamız. Noman Çelebicihan, aytıñız, mına mında biz Çanğarda şimdi bulunamız, kerçekten de, ve mında işte bu batalyon teşkil oluna ve siz de Mında birinci künden berli mında iştirak etesiz, mında olğan er şeyni köresiz, yapasız, yani siziñ tüşünceñizge köre, yani bunda olğan episi işler ne içün böyle andaki olğan duşmannı böyle bizge qarşı. yapa ve siziñ tüşünceñizge köre anda kirmek içün, küreş etmek içün biz ne yapmalımız? Bütün küçümizni qoymaq kerekmiz başta bir. Er bir insan başta bir öz-özüne bir sual qoyacaq, Men bugün turğanda ne yaptım? Milletim içün, halqım içün, Vetanımnı qaytarmaq içün ne yaptım? Tilimni saqlamaq içün ne yaptım? Er bir insan, er bir qırımtatar böyle tüşünse, aqılından çıqarmasa bu meselelerni, elbette, biz inkişaf eterik ve kelecegimiz pek parlaqtır. Çoq sağ oluñız. Ve daa bir sualim, bu Qırımtatar Cumhuriyeti, yani eger de bunı Qırım, Qırım kerçekten de cumhuriyetimizge qavuşılsa, siz bunı nasıl köresiz? Men pek quvanır edim. Bu eñ güzel bir şey olur edi halqımız içün. Bu biz niyetimizge keldik dep çoq quvançlı bir haber olur edi. Ve elbette, nasıl baqayım, eñ yahşı duyğularnen baqam bu meselege. Ya şimdiki mına vaqıtta Herson meclis azaları, yani bu blokadada nasıl bir rol alalar, nasıl bir iş yapalar? Körem ki, mında Qırımdan telefon açalar. Telefon bağımıznı alayıq, soñra subetimizni devam etermiz. Allo. Selâm aleyküm. Buyurıñız, aytıñız. İsterim ki, bu tatar tili meselesi içün men aqlıma böyle şey kele, çünki ana-babamız bu sürgünlikte olğanda biz em rusça laf ettik, oqudıq, em de tatarca evde bildik, em de kimse özbekçe bildi. Çoq til biz ögrendik. Amma şimdiki ana-babalar zorluq özlerine çekeler, istemeyler balalarına bilgen şeyin bermeye. Olar seveler balaların, amma daa zengin yapmaya oların tilin, medeniyetin istemeyler. Çoq qolayğa qaçalar. Onıñ içün isterim ki, Bildirmeye nasıl derim doğrusı, siz sevseñiz balalarım, sevseñiz torunlarım, olarnıñ medeniyetin, olarnıñ körüşin, bizim ana-babamız, men anam oqumadı, bir şey bilmey, oqumış kişi degil, stroykada çalıştı, amma bilgen şeyin tırıştılar bizge vermeye, Çoq sağ oluñız. türkülerin, efsanelerin, er şey, amma şimdiki Nesil çoq qolayğa qaça. Qartbaba, qartanalar da, bitalar da öyle. Onı Añladım nasıl sizni, çoq añlatmaq sağ oluñız mümkün? nasiatlarıñız Añlattım. içün, Alla sağlıñızı bersin. Mına, yahşı, yahşı şey ayttılar. Çoqusı insanlar tüşüne ki, mına, balalarnı eger de qırımtatar mektebine berseñ ya da sınıflarğa berseñ, anda olar derslerni qırımtatar tilinde alıp baracaqlar ve bunen cail Qalacaqlar, yani tek qırımtatar tilinde, qırımtatar tilinde. Yani bu kerçekten de, bu aqta ne tüşünesiz? Çünki kerçekten de halqımız arasında böyle bir stereotip degen şey bar. Elbette, bu stereotip tüşünce, başqa dünya halqları da öz ana tilinde bütün fenlerden bilgiler alalar. Olar rus tilinden bilgi almaylar da. Ne içün? Olar Ruslardan cail qaldımı bugün? Ne içün biz cail qalacamız, ana tilimizde ögrensek? Bilgi o, sen bilgi saibi olsañ, qaysı tilde bilseñ o bilgini, o seniñ bilgiñ olacaq. Şübesiz, daa bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik şimdi. Allo, selâm aleyküm. Alo. Selâm aleyküm. Televizorıñıznıñ yanından çekiliñiz lütfen, çünki sizni yaman eşitemiz. Alo. Buyurıñız, aytıñız. Aytıñız, buyurıñız, sualiñiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aytıñız, tezce aytıñız. Men, men sizni meşur yazıcımız, qırımtatar şairi. Televizorıñıznıñ yanından çekiniñiz, çünki sizni eşitmeymiz. Şair Şakir Şerifniñ sözlerinen başlaycaqım, Bugün seni hayırlayım sözümnen, Bir yanardağ kibi bugün yüregim yaqtım. Şu alevde qızdırmaqtam yürek sözümi, Bağışlamaq içün saña, ey tuvğan halqım, Angi şeñ qaytarmañ çalındı bütün dünyada, Ne mazlum halqnıñ yüregini iñlettiñ kibi, Öz ateşiñ Moskva ile Milliy Dumada Çürüp qalğan Rusiye titretti kibi. Çoq sağ oluñız. Şakir Selimniñ işte böyle güzel şiirini bizge oqudı Qırımdan bir vatandaşımız. Sizlerge büyükten büyük teşekkürler bildiremiz. Lenur ağa, çoq sağ oluñız efirimizge qoşulğanıñız içün. Ana tili, Vatan tili künü bayramıñız sizge de hayırlı olsun. Biz şimdi küçük bir reklamağa ayırılamız ve kene siznen yañı musafirlerimiz ile körüşecekmiz. Була в мене років сім тому в Москві одна передача, це називається Музичний рінг. І все відбувалося добродушно, по-братськи. Нібито все все було шоколадно. Тоді ми ще були друзі і брати українці. Але Міхаїл Боярський, Міхаїл Боярський, він там щось коментував, він в журі був. І щось там жартома каже: ну ви, українці, молодці, гарно співаєте, коли ви віддасте Крим. Михайло Боярський. От, і ну, я щось там сильно навіть не влазив в цю тему, просто було, було зрозуміло, що це все ґрунтується і готується, що на, на рівні, на рівні свідомості, свідомості росіян це вже було очевидно, що Крим, Крим вже їх. От, і, ну, я, як по схемі, тому що реалізувати щось, треба спочатку це внести, внести ну, в свідомість суспільства, що це певний, певний аргумент, і це, і це сталося. Ми е, все знали, тим паче наші органи це все знали, от, але нічого, нічого не робилося. Давно було зрозуміло, що е, у нас наші е, якби стосунки з росіянами були несиметричні. В них абсолютно і так і лишається відчуття, що ми єдиний народ. Це будь-які е, ем, росіяни, навіть прогресивні, вони, вони вважають нас одним народом. Тобто ця міфологема в них вона дуже-дуже е, якби, е, закладена, підшита, підшита в їхню під, підкірку. Але, але ми, ми себе не відчуваємо з росіянами єдиним народом. В цьому є асиметричність. У нас дуже сильна громадська думка, дуже сильна висока соціальна активність і абсолютно майже недієздатна держава. І все. Люди розуміють, що треба Крим повернути, те, що вкрав, треба схопити за руку і повернути. Але для цього потрібні органи. Тих органів, які схоплять за руку крадія і повернуть назад, їх немає. Якщо в тебе щось вкрали, як у нас відбувається, там, ну, чи було там раніше, ти звертаєшся до, до міліції, вони до тебе приходять і кажуть, ти краще напиши заяву, що ти не маєш претензій, нам треба справу закрити. У нас точно така ситуація зараз. Якщо у нас колись з'явиться сильна держава, е, вона, вона це зробить і поверне Крим назад. Daa bir kere selâm aleykum, Ana tili, Vatan tili künü episi ATR telekanalınıñ teleseyircilerine hayırlı olsun. Belli olğanı kibi, ATR telekanalı altı yıl devamında bu marafonnı Qırımda keçire edi, lâkin qısmet oldı ki, bu sene, ne yazıq ki, men mında Çanğardan sizlerge telemarafonnı keçirmege öyle mecbur qaldım. Ve bizim musafirlerimiz, işte bu civarlarnıñ sakinleri, yani Geniçesk şeeriniñ sakinleri Selime hanum ve onıñ qızı Saide. Selâm aleykum, hoş keldiñiz! Ve Novoalekseyevka qasabasınıñ daa bir böyle vatanperver Amina hanum, selâm aleykum, siz de hoş keldiñiz! Yani sualim sizge böyle, Siz Qırım yanında bulunasız, lâkin Qırım, Qırımda degilsiz, Qırım civarlarında yerleşesiz. Qırımğa bir o qadar yaqın ve bir o qadar uzaq olğanda, ana tili bugün siz içün nedir? Selime hanım, sizden başlaymız. Ana, bizim her şeyimiz. Ana tili, anan, ana bizim içün eñ tatlı insandır, eñ tatlı tildir ve eñ tatlı baqış ve onıñ içün er vaqıt onı tüşünmek kerekmiz, er vaqıt ana tiliniñ yanında olmaq kerekmiz, anañ qanını ihanet etmege olmaz, anañ qanını, anañ toprağını ihanet etmez olmaq. Ve böyle etrafında yaşamaq kerek, çalışmaq kerek ve işler oña köre davranmaq kerek. Venera Amina hanım, ana tili bugün siz içün nedir? Yani, bilemiz ki, siz bunda, blokadada birinci künden berli bulunasız, iştirak etensiz ve bizim aktivistlerimizge, blokada iştirakçilerine, yani, eliñizden kelgeninen, yani, Yardım etmek istesiz. Çanğarda ana tili siz içün nedir? Çünki Çanğar bizim endi bir yüregimizniñ parçası olıp, evimiz olıp qaldı. Beş aynıñ içinde bu qamaçav başlağandan berli biz mında mında olaraq bu şekilde yardım kösteremiz. Çünki biz, belki biz qadın-qız, nu, qadın, qadınlar maddiy taraftan yardım etip olmay, amma yemek pişirmek, belkim cıyıştırmaq, savut yuvmaq, Bu şekilde biz yardım etemiz, hem de ana tili tek bugün, 21 fevral künü, ana tili olğan künü degil, o, bu mevzu er, er kün aktual. Çünki bizim, bizni her zaman yer yüzünden bizni, medeniyetimizni, tilimizni, dinimizni coymaq ister ediler bizim duşmanlarımız. Amma bugün biz Qırımdan uzaq, uzaq dep, uzaq degilmiz, yaqınmız, amma şimdi bizni ayırdılar, bizni Köçme şimdi, manada uzaq ebet, dep aytmaq ebet, uzaq, mümkün. ebet. No, buña baqmayıp, biz tilimizni saqlamağa, tilimizni balalarımızğa aşlamağa tırışamız. Çoq sağ, Böyle. Allah çoq sağ razı olsun. oluñız ve aytmaq isteyim ki, mına şimdi bu vaziyette Qırımda, yani ana tilimizni coymaq istegen duşmanlar çoq. Ebet. Yani anda olğan bizim insanlarımızğa yani ne ayta bilesiz? Yani ne yapmalılar siziñ tüşünceñizge köre? Men aytacağım. Ebet. Meni fikrimce, çoqusı bizim yaşlar, mına şimdiki nesiller, çoqusı yaşlar qırımtatar olğanına bile utanalar, bu milletten, tilin, tilim, özümizniñ ana tilimizde laf etmege tek çoq utanalar. Olarğa aytmaq isteyim, Utanmaq degil, ğururlanmaq kerek qırımtatar olğıdığımızda, öyle güzel, bülbül kibi dülber, güzel tilimiz olğanına, hem de balalıqtan olar episileri balalarına aşlamaq kerek, qundaqtan başlamaq kerek. Çünki bizim qırımtatar milletimizde atalar sözü bir bar, Quş yuvasında körgenin yapa. Onıçün yuvada nasıl ana-baba örnek kösterseler, ana tilinde laf etseler, özlerin evlâtlarına aşlasalar, olarnı da evlâtların özün evlâtlarına, özün nesillerine bu bizim tilimizni aşlarlar, em de coymazlar, men, meni fikrimce. Şübesiz ki, mına til bu topraqqa bağlı. Qırım, yani bizim ana tilimiz bu Qırım dep aytmaq mümkün. Ve eger de bizim Qırımımız kerçekten de serbest olmasa, yani ana tilimizni coyamız dep aytmaq mümkünmi tüşünceñizge köre? Ebet, eger biz. Ya siz, Selmiye hanım, nasıl tüşünesiz? Aytıñız. Özümizge bağlı er şey, bizim areketlerimizge bağlı er şey. Onıñ içün biz pozitiv tüşüneyik, inşallah er şey olur. A mına siz böyle dülber laf etesiz, bülbül kibi, qaydan böyle kele? Mına Saide, sen ayta bilesiz, yani mektepte siz qırımtatar tilini ögrenesizmi? Ya qaydan mına sen laf etesiñdir qırımtatar tilinde? Yoq, menim babam ögrete. Men hiç mektepte tatarca laf etmeymen, çünki kimse bilmey, kimse ögretmey. Amma menim babam arzı yazdı, i ükümetke, ükümet de bu sorun içün çalışalar. Bizde qırımtatar fakultivi olsun diye çalışalar i vot biz inşallah taparmız, ocanı taparmız. Yani añlağanıma köre evde siz daima qırımtatar tilinde E, e, beş sayfa er kün dinimni ögrenem, sayfamnı, er şeyni ögrenemiz, tatar tilini oqup, türkçeni de Maşallah. Oquymız, ögretemiz, türkçeni de bilemiz, çünki türk kitaplarını, risalelerini oquymız, ögrenemiz. Maşallah. A mına sizde Geniçesk mektebinde oquysıñ, e? Geniçesk E, şeerinde bizde yerleşken mektepte. 400 kişi bar tatar, amma 72 kişi bala dört mektepte oquylar, amma fakultativ yoqtır. A, demek ki, asıl da dersler qırımtatar tilinde yoq anda? Yoq. Aha. Bu seneden başlap olacaq. Bu seneden Allah İnşallah, oca tapıp. İstek barmı ya böyle arizalar yazalar ya qorantalar, ana-babalar yani E, bar, amma biz, babam er cumartesi künü saat onda, nu, otel Narimanda biz dersler keçiremiz, tatar tilini bizge balalar qatnaylar, qızlar, oğlanlar qatnaylar, bizde babam ögrete. Tatar tilini coyulmasın diye, nu, bizim amacımız, nu, tilimiz coyulmasın, yahşı, er şey yahşı olsun, Vatanımız olsun. Ya peki, böyle mektepte öz ara balalarnen laf etesiñizmi, laqırdı Yoq, etesiñizmi? menim sınıfımda. Ya qırımtatarlar bar da aytasıñ, 400 dane bala dep bar. Yoq, 400 dane Geniçesk şeerinde adam yaşay, amma tek 72 dane bala. Mektepte oquylar. Siz öz ara laf etmeysiz qırımtatar tilinde? Yoq, çünki tatar yoqtır, bizde pek çoq tatar yoqtır, ondan. Eñ çoq dörtünci mektepte var da, ekinci mektepte, gimnaziyada oquymız da. Maşallah, pek dülber laf etesiz, Allağa şükür, mına böyle balarnı yetiştirgeniz içün sizlerge kerçekten de büyükten büyük teşekkür bildirmek kerek, çünki bu bizim yaş nesilimiz ve kelecegimiz dep aytmaq mümkün, tek olarğa qırımtatar halqımıznıñ, tilimizniñ kelecegi bağlıdır. Ya Amina hanım, siziñ qorantañızda mına qırımtatar tilini nasıl seviyede? Bizim qorantamızda biz evde, evden tış, men bellesem, evden tış bizim balalarımız, nu, mecbur oquğan yerinde, mecbur ukrain tilinde ya da rus tilinde qonuşmaq. Amma bizde evde er zaman menim qocam, menim balalarım ana tilinde laf etemiz. Böyle tek nu, laf etmekten tügül, biz ana tilini, misal içün men, mende bar böyle sözleşüv, razgovornik, Ablâziz Veliyev onıñ müellifi, anda, andan men çoq şeyni ögrendim, i siziñ kanalıñızğa Çoq teşekkür bildirmek isteyim. O, efirge çıqqandan berli çoq, çoq şeyge ögrendik biz, ana tilimizge. Em de bir, belki sizge külgüli duyular o, men şimdi yaqında, bir ay ögüne internette qırımtatar karaokesi payda oldı. Biz evde qırımtatar yırlarını karaokede yırlaymız. Bu şekilde biz ögrenemiz ana tilin. Çoq sağ oluñız, Alla sağlığıñızı versin. Ve soñ Allah olaraq razı olsun. seyircilerimizge ne aytmaq aytar ediñiz, çünki biz mında blokadadan, yani Çonğarda ana tili künü ve Çonğardan bizim vatandaşlarımızğa yani ne ayta bilesiz? Mında telefon açalar, bağımıznı qabul eteyik. Allo. Selâmü aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız, aytıñız. Sağ oluñız. Redaktsiya. Aytıñız, aytıñız. Ana tili, Vatan tili programmasına qoşuldıñız. Sizlerge pek sağ oluñız. Men özüm milletimden pek ğururlanam. Alla maşallah sizlerge sağlıq selâmetlik bersin. Çoq-çoq sağ oluñız, sizge de. Alla sağlıñızı bersin, sağ oluñız. Qırımdan çoq insanlar telefon aça, lâkin episini qabul etip olamaymız, subetimiz devam ete. Öyle olsa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bugün Ana tili, Vatan tili künü hayırlı olsun. Biz ise, men sizlernen şimdilik sağlıqlaşam, lâkin men bilem ki, biz daima mındamız, bunda er kün kelesiz, bizge yardım etesiz, bunıñ içün de sizge çoq sağ oluñız. Sağ ol, Saide, böyle yahşı tilni bilgen içün, laf etken içün, kerçekten de, şimdi bizni seyir etken Qırımdan vatandaşlarımız da senen ğururlanadır. Men ise şimdilik siznen sağlıqlaşam ve bir-eki, üç daqqadan soñ endi bizim askerlerimiz ile subetimizni devam etecekmiz. Yaşasın ana tilimiz! Рішенням Генеральної асамблеї ЮНЕСКО його ім'я внесено в список найвидатніших діячів людства. Історик, філолог, перекладач, тюрколог Агатангел Кримський народився в Україні, маючи кримське коріння. У кінці 17 століття його предки покинули Бахчисарай і влаштувалися у польсько-литовській Речі Посполитій. Кримські студії академіка Кримського до ювілею. Програма Таріх Сідаси з Гульнарою Бекіровою у неділю, 28 лютого о 12.40 на АТР. Найактуальніші та найгостріші проблеми сьогодення. Експертна думка з перших вуст. В гостях у відомого журналіста Айдера Муждабаєва політики, громадські діячі, митці, усі, кому не байдуже майбутнє кримських татар. Дивіться щосереди у прямому ефірі Кримське питання. Одразу після Заман о 20-й. Mızdan sebep mantıqlı olar edi ki, işte studiyamızda Noman Çelebicihan adına batalyonınıñ askerleri rol alacaq ve sizni tanış etem, mına bizim askerlerimiz, bu Haytarma ve Arap. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Yani böyle bir sualim bar sizge, siz ne, siz bilgenime köre endi Qırımdan keldiñiz mında, e? Evet. Mına ne içün Noman Çelebicihan batalyonına kirmek istediñiz? Ne içün mına siz? Selâm aleyküm. Men borcum dep bilem bunı. Ana tilim içün ölmesin diye, Vetanım qadri unutılmasın diye. Bunda olduğım sebebi işte, men kendim içün tüşündüğüm borcum bu. Şimdi olduğu şeyler hepimizin haberimiz var. Menim milletimin çektiği azapları işte. Böyle qalmaz diye. İlman ağa, ya vot siz, siz ne içün mına bu Noman Çelebicihan adına batalyonına mına kirmek istediñiz, mında bugün keldiñiz ve bunda bugün biznen beraber bulunasız, çadırlarda işte, yani bu asker ayatını yaşaysız? Men bir özüm degil de, mına arqadaşım da, çoq mında dostlarım bar. Epimiz bir fikirde keldik mında. Birinciden bizim halqımıznıñ azat olsun dep. Demek içün, bizim cumhuriyetimizni qaytarmağa içün dep. Noman Çelebicihannıñ adından bağlı olğan kibi olsa bu batalyon, o bizim birinci müfti, o bizim bile milletimizniñ ğururı ki, ğururını neden diyen, onı o qadar çekkeni bu adamın da, onıñ adını taşıyan bizim batalyonımız, biz de ğururmız. Milletimizni azat etmek içün biz bunda toplandıq. Em şübelesin, şübelemesinler ki, o gâur memleketi, pezevenkler, öyle de olacaq, Alla qısmet etse. Biz onıñ içün buradat. Amma mına köremiz ki, şimdi hatırlatmaq isteyim teleseyircilerimizge, öz telefon bağlarıñıznı, siziñ telefon bağlarıñıznı bekleymiz, telefonımız çalışa, telefon açıñız ve eger de askerlerimizge bir de bir sualleriñiz olsa, elbette olarnı Seslendirecekmiz. Men ise subetimizni devam etmek isteyim ve şunı aytmaq isteyim ki, mına köremiz ki, Qırımda şimdi vaziyet kerçekten de ağır ve anda halqımızğa qarşı bir çoq repressiyalar ola. Mına şimdi bizim yaş balalarımıznı anda askerlikke çağıralar. Yaşlarımız öz tilini Unuta yata, yani zaman-zaman keçtikçe mına assimilâtsiya olacaq dep qorqalar, em de kerçekten de olacaq, eger de biz bir bir de bir areketler yapmasaq. Yani siziñ tüşünceñizge köre, yani nasıl bir areketler yapmaq kerekmiz ki, bu olmasın, olmasın ki, halqımız mına tilini saqlasın? Evelâ ana-babamıznıñ terbiyesine baqıp, işte, bala-çağanı aytacağım, nasıl terbiye olsa, işte, laf etsinler ana tilinde çoqça. Ya mına batalyon ceetten, İlman ağa, yani ne yapa bilemiz? Batalyon ceetten, mına batalyon mında teşkil oluna ve yani Bu areketler olmasın dep, yani bizim borcumız nasıl? Böyle areketler, bizim areketimiz, işte, mına, bu sualiñizniñ ögüne ayttıq. İnşallah, qısmet etse, bizim halqımıznıñ gençleri de, men olarnı teklif etem, ne içün bizim batalyonımızğa duşmannıñ arbiyisine hızmet etmeyen olmasınlar, hızmet etken olmasınlar. Bizim batalyonımızğa keliñiz, özümizniñ arbiy qurula. Alla qısmet etse, onıñ kelecegi de bar. Ya soñki maqsat nasıl? Neyin maqsadı? Mına bu qurulışnıñ, bu teşkilniñ, bu. İnşallah, qısmet etse, küç idaresine bağlı kibi olsa. Niyetlerimiz büyük, inşallah. Bu Qırımtatar Cumhuriyeti, ya? Ebet, ebet, şübesiz. Niyetimiz bir, yardım milletimize. Yani, mına mında siz qırımtatar tilinde laf etesiñizmi öz ara, mına askerler, batalyonda? Ebet, laf eteyik. Ebet. Nasıl, nasıl siznen laf etemiz, ya da biznen. Yani, ya Qırımda olğan bizim insanlarımızğa ne ayta bilesiz? Mına bugün telefon açalar Qırımdan, mına şimdi, a, endi açmaylar. Kesildi bağlar. Qırımda olğan insanlarımızğa ne ayta bilesiz? Mına, bugün siz mında çıqıp keldiñiz. Bugün mında siz biznen beraber turañız, turasıñız. Yani, elbette, bizim halqımızda siziñ kibi insanlar çoq, yani siziñ yaşlarıñız, yaşıñızda olğan, siz, siziñ kibi de qorantaları bardır Qırımda. Lâkin olar anda oturalar. Yani siziñ, siz ne yapmalı ki, olar mında çıqsınlar ve, yani, kerçekten de Qırım içün küreşsinler? Telefonımız bar, onı alamız ve soñra subetimizni devam etermiz. Allo, selâm aleyküm. Allo. Selâm aleyküm, buyurıñız. Allo. Aytıñız, aytıñız, diñleymiz sizni, televizornıñ yanından çekiliñiz, lütfen. Halqımnıñ yahasında. Oldı aşıq, aşıqlığıñ yetmedimi? Tüzdüñ bütün dünya hanın, toymadıñmı? Çoq çoq sağ oluñız. Bugün bizge endi ekinci böyle vatandaşımız Qırımdan telefon açıp, işte, şiirler oquy. Kerçekten de olar da pervasız degiller. Ve efirimizni yekünler ekende, kerçekten de aytıñız mına, bizim vatandaşlarımızğa, anda oturğan Vatandaşlarımızğa ne ayta bilesiz? Olar siziñ kibi bugün mında çıqmadılar. Bizim kibi çıqmadılar, belkim de çoq bir qasevetleri bar, belkim qorantalarınıñ bugünki aş-suvun qazanacaq kibi olsalar qaldılar. Amma diyeceğim ki, bütün parayı dünyada qazanalmazsıñ. Kefenniñ cebi yoqtır deysiz. Yüregimizin bir qatırıp degil de, bollıq olsun da, yüregimizin içine vetanperverlik, vetan sevgenlik, millet sevgili olsun. Mına böyle fikirnen, eger niyetine qadar, soñuna qadar yetken kibi olsa, halq öz tüşünceyi de alır da kelir. Çoq sağ oluñız. Ya siz ne ayta bilesiz vatandaşlarımızğa? Men aytayım, selâm aleyküm, kim tanıy meni, kim biley, işte menim borcum men kendim bileyim. Bundan evelâsına söylegenim kibi, qırımtatarın geçmişi işte, tarihını bileyik, çoq azap çekti. Biz yapmasaq kim yapacaq? Aqrımdakilerniñ episiniñ bir sebebi bar er bir şeye. Bunda geldigi, gelmedigi işte er bir, er adamnıñ bar ğururı bar, yüregi bar işte. İstek kerek dep aytasız. İstek kerek işte. İstek eñ müim. Çoq sağ oluñız kerçekten de mına kelgeniñiz içün ve bu batalyonda olğanıñız içün işte siz kerçekten de bir Kelecekte tarihta qalacaq bir qaramanlarsıñız. Men ise efirimni yekünlemek mecburiyetindem ve soñ olaraq aytmaq istegenim şu ki, elbette, halqımız bir çoq imtianlardan keçti. Ağız açıp bir söz aytsaq, bizge sus dediler, coymaq istediler, qorquttılar. Lâkin Qırımtatar kene türlenmedi, aldanmadı, bitmedi ve bizni coymaq, yoq etmek istegenler maqsadına yetmedi. Ebet, bugün biz barmız, lâkin yarın ne olacaq, belli degil. Şu sebepten biz Vatanımız içün, ana tilimizni inkişaf etmek içün, onı serbestlikke qavuştırmaq içün küreşmek mecburiyetindemiz. Eger de bizim Qırımtatar Cumhuriyetimiz olsa, tilimizni ğayrıdan tiklemege ve yaşlarımız arasında onı daa da aktual etmege bizim büyükten-büyük fırsatımız olacaqtır. Aynı şunıñ içün bugün mında bu askerlerimiz bar. Mında Noman Çelebicihan adına batalyon teşkil oluna ve olar Vatan içün küreşmege azırlar. Ya siz qaydasız? Siz qaydasız? Yükselteyik bu caşlıqnı, avilensin, aylansın, bütün tatar yaşı-qartı bir qazıqqa baylansın. Ay, tatarlar, siz dünyanı yutacaqsız, desinler. Bizler kene bağırayıq, aqqımıznı bersinler.